Konosínan i hendenan ku ke mi bon ta aserká mi ku e mesun approach aki, pues pa mi por wak kiko mi kompetensha ta hasi di manera ku mi por keda kompetente anto pa mi por mehorá mi servisio i produktonan. Anto den e video aki mi ta bai parker e partikularidat aki den tres punto. First of all, Shaneska Meijer Crestian ta kere ku kompetensia ta algu sumamente bon. Mi ta kere ku kompetensha ta algu positivo, los for di lokual ku nos a lanta tende, kompetensha ta algu bon. Dikon? Pasobra si bo sa ku bo tin kompetensha eifonan, bo ta zòrg di mehorá bo produkto i servisio. Anto ami ta keda kere, mi ta para pa duna bon produkto i servisio na e pueblo. Dus, first of all, mi ta kere ku kompetensha ta algu sumamente bon. Second of all, esunnan ku konosé mi bon i esunnan ku no konosé mi, mi ta introdusí mi mes. Mi ta un, mi ta un dama awor aki, pero for di chikitu, ku mi sinku, seis aña, Mi tabata pone mi pòpchinan, anto mi tabata papia ku nan. Dus mi tabata presentá dilanti mi pòpchinan fi ku mi sinku pa seis aña. Dikon? Mi sa pasobra mi tin potrèt ainda. Na momento ku mi a kuminsá bai skol básiko, mi tabata bini kas entusiasmá asina ki ku hopi gana. Mi tabata pone mi pòpchinan atrobe i mi barbinan, anto mi tabata siña nan ku bòrchi ku Krijt toen der tijd, pasobra awor ki nos tin whiteboard ku yen ku fancy, pero toen der tijd ta tin bòrchi modèl bieu ku krijt, mi tabata pone mi pòpchinan, anto mi tabata siña nan tur lokual ku mi tabata siña na skol e tempu ei. Dus, mi ta mi don mi ta bezig kuné awor aki. Awor aki mi no ta siña pòpchi ku Barbie, pero mi ta siña hende. Dus mi no ta para dilanti pòpchi ku Barbie, pero mi ta para dilanti henter un públiko i pasa mi konosementu. Dikon mi ta trese esaki dilanti? Pasobra mi no ta kere ku por tin kompetensha riba mi abilidatnan úniko. Eifó por ta hasi e mesun kos ku mi ta hasi, pero no mesun kos ku mi. Nunka nan no por hasi mesun kos ku mi. Ami tin e karisma asina asina aki, nan tin e ya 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 òf un tiki mas serio, ami ta mi mes. Abo tin ku wak kua ta fit abo. Anto last but not least, third of all. Third of all ta bira ku mi no tin gana di bai wak nada di niun hende eifonan, niun kompania, niun entrepreneur ku ta hasi meskos ku mi. Mi no tin gana di bai wak i mi no ta bai hasi ele. Dikon? Paso unu, manera mi a splika kaba den mi promé punto i mi di dos punto, mi ta apoyá nan 100%. Es mas, pa mi parti nos uni pa nos por plama e mensahe di tin un finansa stabil eifonan na Kòrsou, di manera ku mas ku nobenti, 90% di komunidat por tin un finansa stabil. Pasobra esei ta mi mishon, esei ta mi vishon. I mas lihé mi logra esaki, mas kontentu mi ta bira. Ègt, mi no ta interesá. Dikon? Paso mi ta pensa ku por ta, paso mi ta keda yama hende. Pa kuantu ku mi ta traha riba mi mes, pa kuantu mi ta sinta den meditashon i hasi orashon, mi ta keda yama hende. Mi ta pensa ku por ta ora mi bai wak, Kiko Juan Baba ta hasiendo ayafonan pa duna mihó servisio na abo, ami ta sinti malu pa mi kalidat di produkto i servisio. Anto esei mi no ta bai hasi. Pasobra ta hopi energia mi ta duna pa mi por duna abo lokual ku mi ta duna abo. Dus mi no ta bai ba mi mes, mi no ta bai menospresiá mi kalidat di produkto i servisio pasobra Juan Baba ta hasié di tal manera òf duna tal kos. Si abo ta sinti kómodo ku Juan Baba, e ora e great, e ora e stabilidat no ta pa abo. Tur dia mi ta hasi mi bèst pa mi por trese e mensahe mas kla, mas diferente, mas amplio posibel na abo, anto mi sa ku e ta bon. Anto bisando esaki mi ta spera ku e ta duidelijk pa esunnan ku ta konosé mi, ku ta aserká mi, ku e mesun pregunta kada bes. Mi stima boso masha hopi mes, mi sa ku boso ta hasié ku un bon kurason, pero sabi laat SMC no ta riba e vibe, mi no ta interesá riba esei. Bon.